besicela ubuza uba ibele limnandi kangakanani, uncance ixesha elingakanani, futhi ucinga uba nzela ntoni abazali bakho abakukhulisileyo for 9 months esibelekweni. Umakhulu wakho uzamenzela ntoni, and uncanci bele uyeke xa unakaphi? Okay, ndicela ubuze ngoba xa unamandla uzabenzela ntoni abazali bakho? Yes. Bhuti, ndiyakubona ingathi umelwe ngumqa esandleni. Ndicela uqhubeke nale mibuzo ndiyibuza kuwe. Hayi, ndicela uqhubeke nale mibuzo ndiyibuza kuwe.